Umama uNogcinile Mqhekezweni ngumolokazana kaNkosi Jongintaba Mqhekezweni osele walalayo nowayiqaqambe ngobuntu. Kaloku wakhulisa ubawo uNelson Mandela de wangumfana. Nomama uNogcinile unyathele ekhondweni ngokuthi abe yinkokheli enobuntu equbisana nolwaphulo-mthetho ngaphandle kwedyudyu. Umolokazana wakhe uNkosi Nobulali Mqhekezweni uthi umamazala wakhe ube yintonga yakhe esekhosi emfundisa ngemiba yobunkokheli, ngoko ke uzawuthatha apho ayeke khona. Umama sizamkhumbula ne-community yonke ngoba ibingumntu ebeyilwa lento ye-crime. Besiyilwa sonke kodwa ebede yena waphumela phandle, ebengoyika uthetha phandle nakumaphephandaba ngento ye-crime esiphila kuyo eMqhekezweni. Usapho Gabalala lumkhumbula lowo bathi ubefana nomama wesizwe njengegorhakazi ebelingoyiki ngokoyikiswa. Wafundisile amakhosikazi wethu, ubafundisile abantwana, abanye abantwana bengabazali bazi izinto ngoku. Le community uyisebenzele ukulwa i-crime. Abantu babulewe apha bevocal. Usekela mphathiswa womkhosi wokhuselo weli uNjengele Bantolo misa uthi ikhona imfuneko yokubekwa komahamba ehlala bezikhululo zamapolisa. I-security cluster bifama ngokuyenzeka ku-evaluation yokuthi okay, police nazi ilali, even akhona even eyi-1, akhona satellite police station. Bufuna uye police station uzawuye edolophini, is about 100 kilometers away. Kanti umphathiswa obambiswano ngurhulumente uthi ukhona umqela osele wenziwe ngamapolisa ngesenzo sokugwintwa kukamama uNogcinile nabanye. Ikhona imirhiba esiyilandelayo nabantu ababanjiweyo, abanye babanjwe bentsitsitheka nemipu, omnye simbambe kuqala sisamncina sifuna information uba akanalwazi na ngoku kwenzekileyo kwaba bantwana nakumama uNogcinile. So amapolisa asezithendeni zabo and siza kubafumana. Umama uNonceba Timakhwe naye ubulewe ngobo busuku uzawubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela kwalapha eMqhekezweni ngomso. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMqhekezweni ngaphandle kwaseMthatha.